nok nukhungo bihik busaibai bujangmani abo saja sanani patimunya nok nukhungo wala sulai unke bihik ni sago ja phan tongsak bumani busani yago right tongmasuk sakni phan tongmasuk bulai mani nukjago joraba thusido thango haino hai busani yago bujagai bihik thuti ungja tangai bujaka hanai cheri sawi manka rishi kogono tongo kasane bithi tongo bemar haimeni bithi tongo phia rishini bithi korei rishini khyo rishini khjungjalo klayei bihigno boi thuti ke rekha bosai obahana koksachamung kasai phekya bujangnai ni bkhaktei patimong mungya kami amsayo bujangnai Suchitra Deborma bufa Bishaketa Deborma bunai busani mung Dinesh Deborma bufa Proton Deborma nok mungya kami wo patimene pheruk sawi manka Suchitra ni busai Dinesh belekni rishikna yang bukhok Suchitra kheba belekna kha kosong borok doto bono khala khula borok doto bono kathau tongnai borok abna nuguno busani bukhawa asakya rishini bufang busa rishini bufang asaka torkha torte bihingno 3 July talni thamchi sal mario sharimni jorawo nogo chuak nangai phai bufakya kefekti bihingno chuak khanra naikya nogo kadului bushni bui kha asiyojagliya bihi khatani rifrigai laharo bufangbai kongthayo sapragi remabai patima thaino chitklai thangka buku Suchitra Deborma nungairok khosai puila mungya kami saknai nogo tlangkha phia belekino kungtui thri phaima bai tha thangya khwai hangko saknai rogo refer khanyan nangkha buku Suchitra no bihino yak alilai bushni bui paise thune ki jagai gana rekasa nainai di chini mangpiliwo orobusani patmano tei bujangnai kok satei saime atei khlai sawi klangkha thaya thani ko tai thila liling khosanai nugnai ro tamusaka khainai di brongne khoktuino manang sabu ron na do bodel zaman kabu nang tabuk ni no saya mungkin mamla khaina tharau kes khaina ha khaina ni bong tama non tam soi buni na sa puro chaya to ko bui di khade so to bui di khara sa ta to ko cha na ba so so ni to di bo du ko cha ta ta kiri khai cha ba dia so ta na de kha so ta de di sa ta la lo ka ba cha ni ko da to ni da ga cha ni ya sa ta di ba so di chi ra ho da ni cha ta to cha ta tha ko khitari ro ho di di non tam ai bu acha share became ni jacket uklobo nang bujakro apro ang saphang yakaba baitang video shoot khana tongo a jago he nang tan thamane an kra chalu khade di kheba de mor ta khade di no bo jaro bo do bo hi de ta do bo thaya do bo khade de bo jago chi di sakata nin basane bung tamo nin nakram bung kha manani mo tweet bor na mane ram la kiro sabtang lai ane o bihi bo sai wala lai o je nin gonji bo thui na mane mo bor ni thui na mane o bukum phati kan kai angrom kha ram khangka ka ba khang kai nang kha nin bung kha nang bu mon jore nin para kha among ya rishi sake beleng chikon sa kok thai kuni pumung bai snamja kok thai thaisa phia o kok thai thaisa wo busuk bijila hujak tong abo kok thase bai sawi phunogei maya rishini jarei bithi kurei rishini jarei te khoroksa nukhuni hamjuk te khoroksa bopani khasuksa saje tabuk thine thangnawo choba khlaija sia bukhuk Suchitra Deborma tha thangno thangya belekhen wang laja nukhontai amchani lokor